Bir önceki bölümde Ersele yeraltı şehrini gezmiştik. Bu bölümde ilk durağımız Sivas Yazıtları ve ardından eski bir Selçuklu yapısı olan Alayhan Kervansarayı'nı görmeye gideceğiz. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, yeraltı şehrini gezdik. Şimdi bir sonraki durağımıza doğru yola çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi Sivas Yazıtı diye bir yer var. Bir kayaya yazılmış bir yazı anıtı. Ona bir uğrayacağız. Oradan devam edeceğiz. Şu kayaların güzelliğine bakın. ...500 metre sonra Sivas Yazıtı'nın oraya geliyoruz. Şu kayaların biridendir büyük ihtimalle o yazıt. Çünkü tam yazı yazılacak defter gibi duruyorlar önümüzde. Evet, burası gözüküyor. Şimdi o kayayı bulmak lazım. Motoru bırakalım şuraya bir. Sanırsam... ta şu karşıdakiler. Oraya kadar nasıl? Bu şu karşıyı gösteriyor. Evet arkadaşlar, Sivas yazıtlarının oraya geldik. Burası çok eskilerden kalma bir çeşit hieroglif yazıymış. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Gökçe Toprak Köyü'nün güneyine doğru yürüdüğünde karşına çıkacak şey bir kaya değil binlerce yıl öncesinden gelen bir ses. Burası Sivas Yazıtı ya da eski adıyla Suvasa Yazıtı olarak bilinen Geç Hitit dönemine ait bir kaya anıtı. Milattan önce 8. yüzyılın ikinci yarısına tarihleniyor. Yazıt, düzleştirilmiş bir kaya bloğunun üzerine kazınmış. Kaya yaklaşık 4 metre uzunluğunda. Hieroglif işaretleri oldukça büyük ve satır düzeni takip etmiyor. Sanki taşın yüzeyine serbestçe konuşulmuş gibi. Bu da ona mistik bir hava katıyor. Yazı, Topa'da, Sultananı ve Kayseri gibi yerlerde de adı geçen Kral Vaso Serman'ın hizmetkarlarından bazılarını anıyormuş. Şöyle çevreye baktım, başka yazıt var mı diyerekten sadece bu kayaya oyulmuş. Başka hiçbir yerde yok. Göremedim ben. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki istikamet Alayhan. Eski Selçuklu döneminde yapılmış bir kervansaray. Orayı ziyaret edeceğiz. Alayhan'a yaklaşık bir 19 kilometre mesafemiz var. 20 dakika falan sürecek yolculuk. Yalnız şu kayaların şekline bakın arkadaş. Onların altında da mağaralar var ha. Böyle taş evler tabii ki. Şuradan döneceğimizi gösteriyor. Yanlış döndük lan. Yalnız şu taş evlerin güzelliğine bak. Her yerde taş evler var. Gerçi hepsi harabeye dönmüş, yıkılmış da. Yani yapılsaymış, kullanılırmış. Terk edilmeye hiç gerek yokmuş yani. Burada ne var? Kalabalık toplanmış. Ya düğün var ya cenaze var. Bugün salı. Düğün pek olmaz. Büyük ihtimal cenazedir. Gerçi köylünün başka işi yok. Salı günü de düğün yapabilirler. Belli olmaz. Ama gelenek hafta sonu. Evet.
Buradan dönüyoruz. Bu sefer doğru döndük. Yalnız şu cadde çok güzel gözüküyor. Ağaçlar, taş evler falan. Tam bir nostaljik tarihi havası var. Burada atlı arabalarla geçtiğinizi düşünsenize, tıkıdak tıkıdak. Sonra peste fötürlü, şalvarlı, tesettürlü insanlar. Oh diyorum yani. Mükemmel. Olmaz mıydı? Yani tam bir hayran. Köy bayağı eski tarihi taş binalarla dolu ya. Çok güzel ya. Umarım doğru gidiyorum. Yalnız bu köyü çok beğendim. Yani evleri falan taş binalar derken tarihi sokak. Şu tip taş evlere çok rastladım. Sanırım buranın geleneksel evleri bu şekilde oluyor. Yalnız ben nereye gidiyorum la? Yanlış yola saptım. Şuradan bir yerden dönmem lazım. Evlerin güzelliğine bakacağım diye navigasyona bakmayı unuttum. Saptım yanlış yola. Şu köpek saldırmadan yandan geçip gitmek lazım. Saldıracak gibi durmuyor gerçi de. Buradan bir yerden dönüyoruz. Şuradan dönüyoruz. Aynen. Oradan bir dönüş. Ha tamam. Köy turu yapmış olduk bu bahaneyle. Köyde çok güzelmiş yalnız arkadaşlar. Bayıldım, baksanıza şunlara, tam bir tarih şeysi var. Dokusu var. Yani keşke şu taşları da taş binaları da restore edip de şey yapsalarmış. Öyle terk edilmiş bırakmasalarmış. Çok güzel olurmuştu. O zaman daha tarihi, daha nostaljik olurdu. Sanırım şu tarafa falan döneceğiz. Aynen. Doğru yol burası gösteriyor. Oğlum navigasyon kafayı mı sıyırdın? Yoksa kaf navigasyon kafayı yedi ya. Nerelere götürüyor beni bu ya? Nerelere nerelere nerelere. Okulmuş burası da. Şuradan da dön diyor, oradan da dön diyor. Söylediği her yerden dönüyoruz ama tamam. Şimdi yola çıktık galiba. Aynen. Bağ gel bostana gel diyor Neşet Ertaş. Geldik bağa. Ne oldu yani? Ne olmuş? Geldik. Hani ne oldu? Geldik. Ay, ıslattın lan beni. Baba Konağı köyüymüş burası. Baba Konağı köyü.
Burada da güzel taş evler var ama hiç kıymetini bilmemişler. Hiç. Burada at var. Katır mı yoksa biraz küçük geldi gözüme. Eşek olmadığı kesin ama. Neresi lan, burası mı? Navigasyon. Şaşırıyorsun gene bak. Bizi de şaşır diyorsun. Alayhan köyüne geldik. Kendisi biraz dışarıda Alayhan'ın galiba. Çünkü navigasyonda öyle gösteriyor. Alayhan Taziye Evi. Yani mekan köy küçük olunca köyün ortasına öyle bir taziye evi kurtarır. Normal büyük şehirlerde her mahalleye çadır kuruyorlar da taziye çadırı ya da evi büyükse eve gidiyorlar da böyle küçük köylerde köyün ortasında bir tane taziye evi, cenazesi olan orada taziyeleri kabul eder. İşte o şekilde. Cenderme. Alayhan orada kaldı. Yanlış yola gittik. Ta ileriden dönüp geleceğim şimdi. Alayhan'a geldik. Şurası Alayhan. Evet arkadaşlar, Alayhan'a geldik. Alayhan, Aksaray'a 34 kilometre mesafede. Anadolu'nun kalbinde, eğimli bir arazide yükselen bu taş yapı, ilk bakışta sessiz gibi görünse de, içine girince binlerce yılın hikayesini fısıldıyor. Alayhan, 13. yüzyılda Anadolu Selçukluları tarafından yapılmış. Rivayete göre 2. Kılıç Arslan'ın emriyle inşa edilmiş ve Anadolu'da yapılan ilk kervansaraylardan biriymiş. Yazlık açık kısmına vardığımda zamanın acımasızlığıyla yüzleştim. Tamamen yıkılmış. Geriye sadece temel taşları kalmış. Ama o taşlar bile bir şeyler anlatıyor. Kervanların dinlendiği, tüccarların mallarını serdiği, yolcuların gölgede soluklandığı günleri hayal etmek zor değil. Taşların dizilişi bir zamanlar buranın nasıl işlediğini gözümde canlandırmama yetti.
Kapalı kışlık bölüme geçince başka bir hikaye başlıyor. Burası da zamanla yıkılmış. Ama 2008'de restorasyon çalışmaları başlamış. Bugün ayakta. Taşları temizlenmiş, kemerleri onarılmış. İçeri girince taş duvarların serinliği yüzüme vurdu. Sanki geçmişin nefesi hala burada dolaşıyor. Bir zamanlar burası, kışın sert soğuğundan korunmak isteyen yolculara sıcak bir sığınak olmuş. Alayhan'da yürürken sadece taşlara değil, tarihe dokunuyorsun. Her adımda bir iz, her köşede bir hikaye var. Restore edilmiş haliyle bile burası geçmişin izlerini taşıyor. Sessiz ama güçlü. Yıkılmış bölümleriyle eksik ama hala ayakta. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümlük buraya kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.